Yn dilyn cyfres o sgandalau yn ymwneud â heddlu'r Metropolitan a beirniadaeth o ddiffyg annibyniaeth canfyddedig yn y broses gwyno bresennol, cafodd bwrdd cwynion yr heddlu ei greu gan ddeddf seneddol ym mis Mehefin 1977. Arweiniodd terfysgoedd Brixton yn 1981 ac adroddiad Scaman ar honiadau o hiliaeth yn yr heddlu at bwysau i ddywygio bwrdd cwynion yr heddlu. Fel rhan o ddeddf yr heddlu a thystiolaeth droseddol 1984, disodlwyd y bwrdd gan awdurdod cwynion yr heddlu ym mis Ebrill 1985. Yn dilyn llofruddiaeth Stephen Lawrence yn Ebrill 1993, cafodd hyder y cyhoedd mewn Plismona ei gwestiynu eto. Galwodd ymchwiliad cyhoeddus y William Macpherson i lofruddiaeth Stephen am greu corff gwarchod annibynnol newydd i archwilio ac ymchwilio i gwynion yr heddlu. Yn ogystal, dadleuodd astudiaeth yn 2000 gan Liberty, y sefydliad hawliau dynol, dros gorff annibynnol i ymchwilio i gwynion yr heddlu. Dilynwyd hyn gan ddeddf diwygio'r heddlu 2002, a wnaeth ymhlith newidiadau Plismona eraill ddisodli awdurdod cwynion yr heddlu gyda chorff ymchwilio hollol annibynnol. Daeth Comisiwn Cwynion Annibynnol yr Heddlu yn weithredol yn 2004 gan ddisodli awdurdod cwynion yr heddlu. Roedd ganddo fwy o bwerau a'i dîm ei hun o ymchwilwyr i ymchwilio i'r digwyddiadau mwyaf difrifol. Roedd Comisiwn Cwynion Annibynnol yr Heddlu wedi dyblu mewn maint rhwng 2013 a 2018, ac roedd angen newidiadau strwythurol i weddi'n well i sefydliad oedd wedi ehangu'n fawr. Ym mis Ionawr 2018, daeth Comisiwn Cwynion Annibynnol yr Heddlu yn Swyddfa Annibynnol Ymddygiad yr Heddlu. Yn 2020, cafodd system gwynion yr heddlu ei diwygio i'w gwneud yn symlach ac yn fwy effeithiol. Derbyniodd Swyddfa Annibynnol Ymddygiad yr Heddlu bwerau newydd gan gynnwys y gallu ymchwilio heb atgyfeiriad o lu heddlu. Rhoddwyd mwy o bwysles ar ddysgu o gwynion mwyn helpu i wella arfer Plismona yn gyffredinol.